Di setiap ayatnya itu, ayat 1 kan ada 1, ayat 2 bukan, yang 568A. Pakai amin.
Salam. Alanap kota nama per mingguata. Tapuji matu hatta marhite ede sian nomor 2 ayat sada sahat roditulu. Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Pardenggan basa do Jehovah, tao partanobatoad di ari hagugutan, jala ditada do akka na marhaposan tuibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata pargogo na sohatudusan, sa leho jala patubu madi hami hapor seyaon na sitong. Tabay mahaporsyon nami ganupari, salam tugu, lehon madi kami holong ni rohan na somar pangasi, asa holong rohan nami di ho doho di dongan nami jolma, lehon di kami pikik pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha kami mabahel lomo ni rohami, sayo lui mapangiduan nami, ala ni anakmu,
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan ta marhite ede sian nomor 202 ayat ono. Tangihon hamuma patik ni debata na parjulu. Ahu do Jahoba debatam ninna debatatta. Dang jadi maraku pahu bahenommu debatam. Na paduahon. Dang jadi ganaonmu jala endang jadi sumanonmu. Manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na ditoru ni tano. Yanggo tunggabe si sobaon manang siuluan. Napatuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yanggo soture dalan na, ay ona huhum na dosogot, akka namarsineang di guarna. Napaupaton, ingot hamuma pabadiahon hari minggui, dinaono mari maula hamu nasa siulaunmu, alay anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jahoba de batamdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isin hutani halak pe namangibati hutam. Ai dinaono mari do di topa de batal langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia doi bana diari papituhoni. Di bahe nido ubahe di pasu-pasu di bata Jahoba ari para dianai jala di parbadiai. Palimahon ikon pasangapon mudo natorasmu asa martua ho jala liling mangulu di tano nani leho ni debat tamdiho. Napa onopon unako mamunu. Napa pituhon unako mangalakup, napa waluhon, unako manako, napa siyahon, unako olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Napa sapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behado padok ni dibata taringot tupatik na sapului, oddo, ahu do Jahoba debatam, ninna dibatatta, pargogo na sohatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton, pinopar ni akan nasogoro hadiau. Alai asidoro hakku di akan nama ribu-ribu. Akan namar holong ni roh hadiau naso mangalaosi patiki. Atong rak mangidogogo mahita tuadupan ni debata. Ali Tuhan debata. Say pargugui mahami mangulahon naubar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhan tas yang Ede nomor 434 ayat 1-2.
tato poti madosatta tuadu panidebata martangiang mahita. Ali tuhadebata amanami nadi banua gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami. Akka na mangarsak kodo sa nami. Say sahapi matu bagasar rohanami hasesani dosa nami i. Lehon matu hami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhaposeaon. Lahom maggotapon as nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasat kami diri nami tuho. Gabi pilihan na manguru jalan nabadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringo tu hasesan ni dosatta. Humokop hita gabi dosa do ibana nasutumadda dosa di bahid di bata. Asa gabi hatigoran ni di bata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di bata na digijang. Amin. Puji Tuhan ta, marhite ede sian nomor 110 ayat sada dohot 2. Epistel di Mingguta sadarion iman na dienet sian Pesalmen 125 ayat sada sahat rodi 5 mar soring-soring mahita humulai hamima sian ayat sada.
ede hanang nakok. Akka namar haposa tu Jehova songodolok siod do nasida, indang tagamon humordit hot do tahe rodi saliling nililingna. Aidang tagamon tong madudot tukot harajaw ni hajahaton di atas parjabaran ni akka partigor, asa unang laho tangan ni akka partigori tu hagiduhon. Alay anggo akka namadibil tu dalan nasida sadiri akan nageduki, say natugi hono ni Jehova do nasida rap dohot akka siula hajahaton. Dame ma songgop yanggo tu Israel. Olat ni ido sahatna, martua do akka natumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Tapuji tu hatta sian ede nomor 205 ayat sada rodi 2. Tahati-dakon mahaporseaw tay songon natindakon ni dongat ta sa haporseaw di sadok portibion rak may hitamadok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargugo naso hatudusan natuk mo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai imana tinubuhan ni si Maria nagabi-gabia sa dorang Tuhan. Adorang suabubuan. Ido tu hatta na tumao na bernit di panghuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banua turu di tanom na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo na undul ti siamun ni di batajok. Manguhumi halat na mangulu dohot na mati. Au porsea di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria harto panalat Kristen akan na badia, dohot dia sisandi dosa, dohot dia tahi na mandok, mula mangulu do sogot daging halat na mate, dohot dia ngoluan na sora sudah. Amin. Tatangi homati ting di bingguta sadario. Salam. Parhaladu HKBP Serpong pasahaton selamat hari Minggu
jala selamat madohoti permingguon di bagas joro dohot napatupahon permingguon di bagasta ganup marsada-sada. Laos hutma pasahaton nami sian perhaladu, selamat ulang tahun turuas ni huria, namar ulang tahun hari hatu tubuh, dohot namar ulang tahun parsaripeon di mingguon. Diramoti jala di pas-pasu tuhat tama hita saluhutna. Titing Minggu 8 September 2024 na parjolo guar ni mingguta ima minggu pasapuluh limahon dung Trinitatis. Sadarion Minggu 8 September 2024 masuk mahita tu minggu pasapuluh limahon dung Trinitatis. Trinitatis namar lapatan hasi tulusadan ni debata ama anak dohot tondi perbadia. Topik minggu sadarion ima nungga dengan saluhutna di bahen Yesus. Napaduahon dagdanak na tubuh. Di hari Sabtu 24 Agustus 2024 di basa-basa hotuhatta dosa dadak danak bawa tu amat tu keluarga ni amat taheri Kristianta Stepu inang Juni Marianti Manalu. Wik Sion, hipasdo danahi suang songoni natorasna. Di hari Selasa 3 September 2024 di basa-basa hotuhatta dosa danak boru tu keluarga niamata Astrio Nainggolan inang Karina Nuria Cikita Lumban Gaul Wik Judea hipasdo danahi suang songoni nang natorasna. Napatuluhon ruas natabba mamuka sadarion Minggu 8 September 2024 tajakod do gabi ruas ni HKBP Serpong ima ama dedi Lambok Panggabean ruas perguru sian gereja penyebaran Injil Jemaat Yesus Kristus Tuhan Pematang Siantar masuk wik perserahan nasida nunggamar minggu di pukul 8. Nawa paduahon Pina Dewi Ariana ruas perguru namar haroroan sian ugamo na asing masuk wik perserahan nunggamar minggu nasida di pukul 8 wib. Napatuluhon Jericho Bastanta Sihotang ruas perguru sian gereja Betel Indonesia masuk wik perserahan nasida anom mar minggu di pukul 10 pitu. Papaton pensiun sian hasit tuawon. Di hari Minggu 15 September 2024 patupaun ni huriatta do acara paborhaton pensiun sian hasit tuawon tuamang situa mawardi silaban. Di sude permingguan ni huriatta di pukul 6, pukul 8, pukul 11, pukul 10 pitu wib. Pasahatom ma partikyot tuamang situa mawardi silaban laho pasahaton hata mauliate dohot pertandingan jala di sude permingguan di huriata papungu pilihan khusus dohita songot tada holong ni roha jala mauliate ni huriata di sude pakobasian nasida nasai laon sai di pasu-pasu tuhata ma parture ni ulaunon paborhaton pensiun sian hasituauni napalimahon penabur International Choir Festival 2024. Di hari Rabu, hari Jumat dan Jumat 11 dan 13 September 2024, Borhaddo Punguan Solideo Choir HKBP Serpong madohoti Festival Paduan Suara di Penabur International Choir Festival namaringanan di BBK Penabur Kelapa Gading Jakarta. Sai tuhatama mga lehon mga ramoti sude peserta anggota Solideo Choir HKBP Serpong na maduhoti festival tau gabi hasangapon di goar ni tuhatta. Napaunopon health talk atau penyuluhan kesehatan. Dewan Diakonia Marhite Seksi Kesehatan HKBP Serpong
bekerja sama dohot Yayasan Pemerhati Kanker Indonesia, Indonesia Cancer Foundation, dohot Prodia, patupahon ulaun health talk, penyuluhan kesehatan, dohot pemeriksaan gula darah. Ulauni dipatupa di hari Sabtu 14 September 2024 pukul 10.30 sahat 10.45 WIB maringanan di ruang sermon HKBP Serpong. Tema di ulauni ima deteksi dan pencegahan kanker, prostat, serviks dan payudara serta hidup sehat. Ulaun health tag penyuluhan kesehatan bersifat gratis jala sude ruas di Huria diotang laho madohoti ulauni. Napa pipituhon pakobasion pertangyangan wik. Patupaun ni Huriata do pertangyangan wik masuk pukul 8 wib. Na parjolo 10 sada September di hari Rabu di wik betani tuan rumah keluarga Amang Tupal Hamonangan Sihombing Inang Cihau Oktavia Sembiring, keluarga Amang Lamhot Haryanto Siagian Inang Priskila Uli Arta Lumban Tobing, keluarga Amang Budi Setiawan S. Panjaitan Inang Flora Agustina Situmorang. Di wik Eprata tuan rumah keluarga Amang Risat Hutapea Inang Hot Sulastri Pasaribu, keluarga calon sintua Alitua Nenggolan Inang Mardiana Silaban. Di wik Judea tuan rumah di keluarga Amang Herman T. Tampubolon Inang Anita Tulus Sinta Pardede. Di wik Galilea tuan rumah keluarga Amang Predi Rico Andreas Manalsal Silalahi Inang Remilia Agustina Manulang. Di wik kanan tuan rumah keluarga Amang Sintua Mawardi Silaban Inang Emi Maria ML Nenggolan Nahinan, keluarga Nikodemus Silaban Inang Ruth Pajarini Borusinaga. Di wik Sion tuan rumah keluarga Nyonya Diman Manurung Borumanik. Di wik Bethlehem keluarga Andi Dahlan Manik Inang Ropinta MS Naibaho. Di wik Bethesda keluarga Amang Sahat Torop M. Simamora Inang Diana Septiana Sinaga. Di wik Patmos keluarga Amang Altito Ruswandi Siagian Inang Maria Berlona A. Borustiregar, keluarga Amang Charlie Fernandes Sianturi Inang Nela Satria Borusitorus. Napa waluhon aka ulaun ni HKBP Serpong nanaing di Patupa. Ibadah PAN HKBP naing di Patupa di hari Sabtu 14 September 2024 pukul 10 siang WIB maringanan di ruang sermon HKBP Serpong. Retreat punguan parupuan HKBP Serpong naing di Patupa di hari Sabtu dohot Minggu 20 sahat 20 sia September 2024 maringanan di Bambo Santuari Pancawati, Jalan Veteran Sada nomor 10 sia Pancawati Caringin Bogor. Songonima suara nititing sadarion haturangan namapit taringot tuak kabarita titing dohot titing parhepengon boy mata ida di titing naung disagihon di wea ganup wik. Taudutima carata mari di Huria sian nomor 452 ayat sada dohot 2. Tuhan
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti hati-hati dohut pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria nahinahulongan ni Tuhata Yesus Kristus. Hatani debatan naga beturpuk jamita di minggu pasapuluh limahun dung Trinitatis Sadarion. Imana tara surat di Evangelium ni si Markus biddu pitu. Ayat 24 sahat rodi ayat 37. Songonon ma didok hatan itu hata tapai hutihut ma di bagasan rohata. Dungi borhat ma ibana siani laho tuluat tirus. Jadi dibongoti ma sada jabu. Naing ma unang tarbotoi di rohana. Alaidang tarbahesa buni. Aidang pigadan di begisada ina baritana. Partoddi nahodardo boruna. Gaberoma ibana marsinggang tujulona. Parbegu do inai sian bangso Siro Fonisia. Jadi dipangido matu ibana asa dipabali si bolisi sian boruna. Alaininna do mangalusi. Loas jolo bu surak kada danak. Edang tama buaton si panganon ya kada danak. Laho maddabu hossa tujolo niya kabiyang. Alaininna ina ido mangalusi. Ido niya Tuhan. Alai doa kabiyang na ditoruni mejai. Mangalang na pinapisik-pisikon ni akada danak. Gabi didokma tuinai. Ala ni hatami laho maho. Nungaruar si bolisi sian borumi. Laho ma tutu nasida muli. Gabi Jepang sama borunai modom di podomanna. Nunga ruar si bolisi. Dungi borhat ma Yesus Mose sian lua tirus. Laho sian Sidon sahat tu tau Galilea. Mamolu sian tonga-tonga ni luat si 10 huta. Jadi dibuan ma tujulona sahalak nanengel huhut mangungu. Dielhelek maibana asa diapehon tangan na tusi. Jadi dibuan ma ibana tunasuhi. Holang sian na torobi. Dijuluk ma jari-jarina tu pinggol ni halahi. Dungi marsiti jurumai bana laho majama dilana. Laos manaili ma ibana dopak gijang. Marhosa godang ma. Dungi didok ma tu ibana. Hepata nama dok muka ma. Jadi muka ma tutu par binegianna. Har-har manang ihot ni dilana, gabeti kosma pakulingna. Jala di popai manasida, unang di pabuah-buah tu halak. Alailam diorai lam gugo manasida mamarita hossa. Jadi longang situtu manasida nin nama. Nunga dengan saluhutna di bahin ibana. Gabe marbinegedo akka nanengel. Jalan na mangungu, gabe makatai di bahen. Itak nima saat na. Hamua kadongan, turpuk jamitata di bagasan sadarion. Ima taringot tu napi na malum ni Jesus. Boru ni sahalak. Boru Siro Fonisia manang boru ni halak kanan. Nasinonggopan ni toddi nahodar. Dohot na pinamalum ni Tuhata Yesus sahalak nanengel huhut mangungu. Sian turpuk jamita sadarion tungjupak kita matutu akalas niroha gabe patubu pakirimon
Patubu hagogo dihita dinamadalani ragam niaka parsirangguton di tonga-tongani nguluta. Nian uju mangido si pangidoon marhite akatangiang tuadopan ni tuhata hirimboro hata pitor maralus nian aka nata pangidoi. Alai ternyata manginang dang say manoktong pitor say songon nadirohatai alus niya katangiang dohot pangidwata siat tuata. Si pata do ikon adopata ragam proses, bahkan si pata ikon adopata nama bahen jut rohata jala say hira nasomar lapata kita di namangido akan narikot di tonga-tonga ni nguluta. Songonima na pinakilalahon ni sahalak boru kanan manang boru siroponosia. Na pinaadar ni turpukta di bagasan sadarion. Uju namangido hamalumon ni boruna nasinonggopan ni Todi Nahodar manang nasinonggopan ni Sibolis. Rodo ibana madapotto Jesus marsinggang tuadopanna mangido asa di Palau manang di Pamadum Borunei sian nasinonggopan ni Todi Nahodari. Alai idahita ma amanginang alus na pinasahat ni Jesusi. Loas jolo bosur akada danak. Aidang tama buaton si panganon ni akada danahi laho maddabuhosa tubiyang. Uatadopo jolorohata amanginang. Alus natuk matsai koras jala kasardo niyani. Di sada sisi memang berlatar belakang sian sifat eksklusifisme ni bangsa Yahudi dui. Na mangarajumi dirina natumibo sian halak na asing. Nagabe menganggap bangsa na asing gabe parbegu manang tanda kutip halak kafir. Ala nasida poparan ni si Abraham, say holan nasida ma nasitong, natikos, nadenggan, diduru ni aka parbegu dui. Bahkan polado di partudos songon biang. Uji hitama koras ni padohani. Molo panangga di hatabatak taburupe labok gope lapatanna. Alay molo sanga di do biang ngatung matsay kasar. Nang pesa sitong nga di partikiani tingkat sosial ekonomi budaya ni halak Siroponesia ngatumi bosian halak Yahudi. Hamajuon na penung ngatumi bosian halak Yahudi. Bahkan di Bibelta di do paboa haroroan manang pabrik ngi abit bunga dap-dap manang kain ungu nasomal dipakai aka bangsawan raja-raja sian halak siro Efraimodo totua kanamorado. Alai ala songoni eksklusivisme nasida gabe inama kasarna idaun anggapan nasida maradopon halak siro ponision. Hamu kadongan taidama uju dialusi Yesus loas jolo dak danak mangan dang tama buaton si panganon si danak lehonon tubiyang. Dopo jorohama manginang molo adong anak mo marsahit rohamu mangalu-alu tu halak mabuan tu dokter manang na marubat alay rohalus na adang tama pamalu monon
manang dido alus na say songon na alus na pinasa ni Jason. Dang tama pa malumon nun songo kabiyang inna muse, ahado tanggapan muna. Ahado respota molo ta posisihod dirita tu boru-boru siro ponision. Raboy dora gabe tarima sita. Apalagi dengan latar belakang nahudok nakin ayo majam terbuaro ho inna kan mangasangi kan. Aso malum peta ho ay pabiyang biyak ko doho. Ho mabiyang inna muse, bah muse. Amai peta ho ter na martubu mamuse kan. Homma. Apala labo goiba mangido marsob bado. HP di palea-lea sa hirai mapakilalan na rupani. Nah, adong dope mungkin nagabe tubuh pakilalan na ala songoni sifat eksklusifisme ni ala Yahudi. Gabe hira nama deli. Putus asa bahkan pasrah tole mada. Ahamado honon. Ay moloso boido pamalumon lehonon ala bangso siroponisia hamiji ama terdok inna. Alai taida maka amanginang parsitutuon ni boru-boru siroponision sian bangso parbiguon na makirim asal mamalum boru kininna. Ido pedi do imana. Alai doho do akabiyang na ditoruni mejei mangalang na pinasik pisik koni akadak danahi. Marsijugul do ibana mangido mangelek bahkan teba-teba ipe sisa-sisa ipe na pinas pisik-pisik koni dak dana ipe parsauli onokuma ninna asal ma malum. Asal ma taruli dihaluauni burukku. Ima didok ibana. Jalalaus alani i gabe didok Yesus ma alani hatami. Mulak maho nungaruar sibuli sian borum. Amanginang apakah marhite alus na pinasaha ni Yesus nakin nagabe rasis do Yesus? Nagabe do ibana pajing jikala Yahudi dengan sifat eksklusif nanakin down. Nama nguji parsitutuon ni boru-boru itu. Nama nguji haburjuon ni haporsion nado. Jala tarida doi. Jala laus ido aka amanginang takas jupak kita marhitehata ni debata di bagasan sadarion. Paboa Jesusi ima debata nasuboy terbatas ni aka bangso dohot home bangso ni saluhut hajol maut do ibana debata ni saluhut hajol maut do ibana dan boy di kotak-kotakan bahkan dirupakon ibana do nasa dinding pemisah jala tuk do huasona melewati batas-batasi termasuk pamalupon, palahohon, aka todi nahodar na songgop, tu boru ni boru-boru halak siroponision. Margogo dorang ibana, marhuaso dorang ibana patupakon haluaoni. Asa jupang hamalumon di boru-boru, di boru ni boru siroponision. Hamuak kadongan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Na menarik idaut tamu sesian turpuhon. Ternyata sian alus ni boru-boru siroponision. Sian hatoruhon ni roha mangido mangelek dohot manada pabahenan ni debata. Akan na pisik-pisikon ni danahi tongdo di parsaulihon biyangi. Aka tiba-tiba, aka sisa, aka nabolong, aka remeh-remeh nai. Tungboido tarhilala
di rohana. Lau songonido sa sitong nga kamanginang nanaing doonon na pabawa otik pe basa-basa pasu-pasu haluaun nasian Tuhani alay tunggodanggo pakkorhon na di bagasan ngulu ni boru-boru siroponision. Jala makorhon hamalumot di boruna. Makorhon nabalga. Nah, laos ido nanaing di pasunggulot di tonga-tonga ni ngoluta. Pola pikir na mangida akka halongangan dohot papahenan ni di mata. Bohado hita marsaulihon akka pasu-pasu ni di mata. Ala godak kalak nagabe mangida papahenan ni di mata. Holan sebatas tanda kutip hal halongangan sabing. Pasu-pasu na pinas pisik-pisik koni dang dihitongi be. Aka tiba-tiba na bolong ditoru ni mejai dang diparsauli hobe. Hape taida ma tunggodanggo pakkorhonna lapatanna. Jala memang godanggo dipartikian si sonari si songoni. Maunya berkat Tuhan itu langsung tercurah bagai hujan yang deras. Alai molo manetek adang binotoi dang pasu-pasu ni dimatai. Ini yang mau diajak oleh firman Tuhan agar kita mampu menghitung segala berkat, campur tangan pertolongan Tuhan bahkan dari hal yang sekecil apapun itu. Dengan menghitung, dengan mengingat, dengan melihat sekecil apapun perbuatan Tuhan ternyata dampaknya sangat-sangat besar. Gebehuingot di daerah Sumatera nagudangan angkot ipudinai itempelhon jengkol do mulana inna aisian partiga-tiga jengkol hiado gebe token angkot itu yang dohonokku alasian name met dia tong-tong ibana ipapungu-pungu ibana gebe toke jengkol dungi gebe toke angkot kan itu yang dohonon. Nah banyak hal yang juga seperti itu bagi kita. Banyak orang yang besar, yang sukses, yang berhasil justru karena berkat-berkat yang kecil yang dia rasakan dan dia syukuri dalam setiap kehidupan kita. Alani unang holan na pitur nebel gebel gene tertayetong-itong pasu-pasu ni mata. Name neipe. Ikondoho do itong otta, jala dohonota mauliate di Tuhan. Napatuluho na manginang boydo maragam cara ni Jesus laho patupahon hamalumon di bagasan ngulu ni hajol maon. Laos boydo nang hapor siyaon ni na asing pe mangodihon hamalumon ni na asing. Jupa kita ma di bagasan turpuhon bahkan termasuk di buku tanabadio di Bibel. Tung maragam bo cara ni Jesus pamalupon. Ujuadong nama pitung ibu atano dungi di tijuri di dal hopot matana malum. Adonggo holan nama jama rabu ni ulos ni Jesus pitur malum. Nah, songoni nang boru ni halak siroponision. Ijabu do ibana. Alai roy nonga. Mangidoho tu Jesus, mangelek Jesus. Marhite hauduhon ni rohana, ha porsionna. Gebe malum. Songonido nang nangungu dohot nanengel di bagasan turpuhon. Dijuluk ko Jesus jari-jari na tu pinggolla. Dungi muse dibuat Jesus, marsitijur Jesus. Jala ditarik dilani nangungon. Sipata boydo sahirana suhar tahilala. Di luarnya kebiasaan. Bahkan ditikin na diboan halak nangungu doh nanengelon tu adopan ni Jesus
Di pangido nasida do Jesus asa dia pehon tangan natusi asa malum. Ala porsia nasida hola dia pehon Jesus tangan na asa malum. Alai dangi dan dipatuba Jesus. Kan itu dijuluk ko do jari-jarine itu pinggolla. Dungi muse marsi tijur ditarik di lana dungi diukam dopak gijang dungi didok hepata muka ma. Artinya dalam patu pahon hamalumon dohot haluaupe meragambo di bagasan nguluni jolma tuk patu pahon ni Tuhata. Asa manang sia dia pe parhitian ni hamalumon nanay sahat bahenon ni Tuhata. Molo tahapor siay dui tukdo hagogoon ni Tuhatay. Mabuat nasa sahit na songgop di bagasan niyak ka na marsahiti. Marhite dokter pe, pangubati pe, tukdo waso ni Jesus. Jala unang say tapak sahon, hobar tu pikirata, hobar tu nasomal, asa gabi malum. Alay, tay huto mahapor siyauta, makilalahon hagogoon ni debata, mangalehon hamalumon, dot haluaw di saddo ngoluta. Lausido nang jamita di tonga-tonga ni ngolu niya karuasta, na suboy marminggu nuaing, na mungkin mengikuti streaming ni acaraon ala ni parsaito dang boyro tu gereja. Diapo si matuhatay. Manang songo dia pe sakap ni Tuhata, naing di bagasan hibul ni roha kita makabosi. Mololomoro hani Tuhani malum doi. Alayunang gabe tadok dang margogo Tuhatay patupahon haluaon. Bahkan hapor siyaon ni naasing nakiboru-boru na sinonggopan ni Todi na hodar hapor siyaon ni inong nga do mangodiho boruna. Ope na mangungu dohot na nengeli hapor siyaon ni naasing go mangodiho ni bana. Lausido nang tapar hatopot tukdo hapor siyota mangodingi ng hapor siyaon ni dongata na marsay nuay natabuat di bagasan tangiang anggiat marhamalumon ng nasida. Siya nima bentuk kepeduliata buha anggiat tung marasiniroha Tuhatay mangalehon hamalumon di nasida. Naparpudi mamangin ang jalan na manarik si tutu idauta. Molodung taruli di hamalumon, di haluaon na pinarade ni Tuhatay. Behama mo seuluk na. Saudo borun ni halak siropo ni siyay malum. Atong buhama uduk na mo se. Saudo nangungu do nanengeli malum. Buhama mo se. Lapatan na, dia kadang madai dohot majalo, asin ni rohani debata, hamalumon, haluaon, pasu-pasu nasihat Tuhani, suku-suku nobagas, bohama muse. Apakah hidup kita cukup sampai di situ? Molo otak ni ido, berarti dangadong surung tasianak kahalak, Jahudi naung marnida halongangan na pinatupan ni Jesus aladang gabi porsiya na sida di Tuhan Yesus. Nasida naung maday halongangan marhite 5 roti 2 dekke boy mangal 5,000. Nasida naung maday ragam ni halongangan na pinatupan ni Jesus. Ale tongdang porsia di Jesus. Ima nguluni jolma toropan.
na menuntut akapasu-pasu ni debata. Bahkan banyak orang yang berjuang memperebutkan berkat Tuhan dalam kehidupannya, termasuk kesembuhan, termasuk berkat-berkat jasmani, kekayaan, termasuk berkat keturunan. Tapi pertanyaan dan pergumulan setelah itu Tuhan berikan, bagaimana selanjutnya? Allah memang jojot halak justru gabe pasu-pasu ido mangota pilakana lam jumonok tutuhani. Halak naung leleng somarhagabion sampai tangis-tangis martangyang Tuhan pasu-pasu bortian ni inatain na. Hola gabi-gabian inaton dungi tumubuhan anak. Na biasanya do tiado inato parari Kamis. Hola seorang danak eta ada marari Kamis ahamu majo mengurus danak inna. Justru danahi mangaba ibana tu debata. Tikioti usahana naringga satu gereja martangiang. Tuhan pasu-pasu usahaku asal mangerbang. Dung la mangerbang usahana gabeta basa plonom pabriknya. Amang beta marminggu. Ahamu majo sibuk bah di luar kota rapa tahu. Amang ngursak keperusahaan ninna. Justru pasu-pasui mangabat lakana lam solot tu debata. Ini perenungan yang harus kita sadari amang inang. Ketika kita menerima kesembuhan, ketika kita menerima berkat Tuhan, apa yang selanjutnya? Ikut tapangiar mania suarata madok nunga dengan saluhuna. Nunga malu makan nangungu nanengel. Nunga tarurupa nakana targosa-gosa. Nunga tarurupa nakana mangido asini rohani debata. Lausi mania delata. Papatarhon pabahenan ni debata. Manuarahon saluhuna naung pinatupan ni debata di bagasan nguluta. Unak kolam majalo dohot madai pasu-pasu ni debata. Aladang radi patol hason pabotohon tulia pertibion isido tuhatai. Alania manginang nungadinggan saluhuna termasuk nguluta. Asadohot tita paadarho pabahenan ni debata disado ngulutai. Amin. Martangiang maita. Mauliate madihoali Tuhan. Di pasu-pasu ho kami di ngulu nami. Sianinganan nami ganup. Mamuji pasangapoko di parmingguan nami sadarion. Tarlumobi ma marhiti hatam. Napatubuhon pakirimon ne baru gogo doho semangat di kami. Dinatoktong huadupi kami ragam niaka parsahiton. Ragam niaka persoalan doho pergumulan. Alay marhiti turupuhon. Di papatar hodoh waso doh hagogoon. Asaradi rohan nami. Toktong rotu adupanmu mangido mangelek. Jalatuk doh wasom patu pahonak kay. Alani ale Tuhan. Hepata muka ma. Muka masaluh nakada dalan nauli nadinggan. Muka masudiaka. Pasu-pasu nauli nadinggan di ngulu nami. Asadohot kami nang pabotohon itu diat portibion. Pabuan nunga dinggan di bahiko saluhna. Haruna ngungu dohot nangengel. Gabe makatai dohot marbinege. Dang gobe, dang tukbe huwaso ni sibulis. Manghihoti ngulu nami. Ina imana pinatuduhon mo Tuhan. Pargugoy mahami. Asiroham paso-paso ma huriam. Paso-paso na kami saluhna. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate mariho. Amin. Hamuak kadongan di bagasan guarni Tuhan ta Yesus ta parari mapeliata. Lausuhu ma maridehitasian buku de nomor 592 lua.
Turuti ayat tolu las jongjok kita. Tatangnya konma peliata tuado pani debata maratang yang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggat dohot nasa udibasa nama uliutus. Hupasahat kami masian nani lehon mitu hami pelian nami tuho. Sejalo mai gebe uap na khusus di jolum. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparhasiak kami pelianon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadami godang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehon mi kondironi aman. Aliyaman namin na di Banua Gijang say pinorbadi amaguwarmo. Sa Roma harajon. Sa saut malomo ni roham di Banua tongon-tongon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ayo. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasor honma damena tutodim. Amin. Amin.
sa